Ntawd ces nyob zoo txhua ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus na yom. Xws li hnub no no ces kuv mus thaij kuv ib txoj nkauj tawm tshiab na, yuav tawm tshiab no. Es txoj nkauj no ces muaj lub npe hais tias Xab Mais Tim Tshiab na yom. Ces hnub no peb mus thaij tag na, thaij tag lawm tej zaum yuav yog peb plaub hnub saum no na yom, tej zaum yuav muab tso tawm rau peb tau mloog ua si nyob rau saum huab saum cua na cov phooj ywg na yom. Ces cov phooj ywg sawv daws uas nej maj siab saib kuv txoj nkauj yuav tawm tshiab thiab, ho nej pom txoj nkauj tawm los nej ho pab mus mloog txhawb nqa rau kuv thiab na yom, kom ib yam li hais uas thiaj li muaj lub dag lub zog thiab txhawb kuv dej siab thiab na yom. Ces thiaj li ua nkauj rau peb tau mloog ua si lom zem nyob rau saum huab saum cua thiab na cov phooj ywg na. Ces hnub no tshav kub los peb mus thaij kuj nyuaj kawg na, nyuaj kawg li. Thaij thaij txog tav no twb yog yav tav su no yom, ces peb thiaj li thaij tag na. Ces qhov kuv muab tis lub npe tias Xab Mais Tim Tshiab no yom, ces kuv ib yam li uas thov txim cov phooj ywg sawv daws thiab yom. Ces vim li tau li kuv muab sau txoj nkauj no mus li los kuv pom uas peb cov Hmoob tsis hais nyob rau teb chaws twg no yom, nyob rau txhua txhua lub teb chaws los sis tseem ceeb ces peb nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no yom. Ces ib txij thaum uas peb muaj cov xov tooj coj los siv los muaj Facebook coj los kov thiab muaj tej xov tooj coj los saib no yom, ces tau khub niam txiv koj no yom, ces tsis hais cov txiv neej cov poj niam yom, tus puav ces nws kuj txawj siv mus raws li yom txoj kev txoj cai hauv Facebook thiab hauv tej xov tooj no yom. Muaj ntau khub los nws kuj tsis txawj siv xov tooj thiab yom, ces nws muab siv yam nyab laj hais no yom, siv lawm zoo coj los mus sib tham zov dim no yom. Ntau khub niam txiv uas ib txij thaum peb muaj xov tooj no ces nws kuj tau puas lub neej tag thiab yom. Yog vim yog tej kev uas nws kov xov tooj thiab kov Facebook xwb na yom. Ces kuv thiaj li muab sau cov ntsiab lus hauv no mus li ntawd na. Qhov ntawm no na yom, tsis hais kuv sau los rau peb lub neej tam sim no, yog li qhov kuv pom no ces kuv muab sau raws li ntawd xwb es kuj thov txim nej cov nyob rau teb chaws vam meej xws li teb chaws Amelikas thiab teb chaws Australia ko na yom, thiab lwm lub teb chaws uas nws vam meej na yom, ces nej yeej ib txwm kov xov tooj thiab kov Facebook los ntau los ntev yom. Ces tus puav ces nej kuj yeej kov mus raws txoj kev txoj cai peb ua lag ua luam hauv Facebook los sis hauv YouTube xwb. Ntawm no ces kuv muab sau raws li peb lub neej tseem nyob rau sab Nyab Laj yav ntuj qub qab no na yom. Muaj ntau khub niam txiv los mus kov xov tooj ces thiab kov Facebook na yom, ces mus kov mus sib tham ua dog ua dig li koj na yom, ces ntau khub niam txiv uas lub neej kuj puas na yom, ces kuv thiaj li muab sau qhov no sau qhia tias kom peb cov kov xov tooj los peb kuj yog li uas kov mus raws li txoj kev txoj cai kev ua lag ua luam nyob hauv Facebook koj xwb yom, es peb txhob muab kov tej xov tooj los mus sib tham ua dog ua dig mus raws tsis raws txoj kev txoj cai ne yom. Ces txoj nkauj kuv thiaj muab sau cov ntsiab lus mus li ntawd na cov phooj ywg na. Es yog nej pom no ces nej ho pab mus mloog txhawb nqa kuv thiab na cov phooj ywg na yom. Yog ntsis no rau peb cov phooj ywg sawv daws kom paub tias kuj ntev loo na yom, ntev loo. Kuv tsis tau tawm nkauj tshiab rau peb mloog kev lom zem nyob rau saum huab saum cua yom, thiab tiam sis ces hnub no peb ho mus thaij kuv ib txoj nkauj tshiab na yom, ib txoj nkauj tshiab muaj lub npe tias Xab Mais Tim Tshiab na yom. Ces nej cov phooj ywg sawv daws uas nej npaj siab saib thiab npaj siab tos mloog na, tej zaum yuav yog peb plaub hnub saum no yom, ces peb muab xiav tau no ces tej zaum yuav muab tso rau saum huab saum cua los saum YouTube na yom, tso rau saum kuv tus YouTube ces Hais Muas Xib Vib na yom, peb mloog ua kev lom zem na cov phooj ywg na yom. Ces hnub no los ntsib cov phooj ywg sawv daws nej li no xwb na yom.